Wale wengine saidia kwa baba saidia. Wati kitu mwerere. Mwerere bikendo basi. Omwancho moligereria na sensemo ya kiunganyo egotoka asorogongo rwa Baracho ime kaunti ya Kisii ane astoikeranire elikwenekia ekore gyogoichania ekanene kirire abantu kuruchingo ngo okwimuka asorogongo roiga rwochikwenekeria ekore ekianene babera kuiguo asamatuko anyara weta kurinde asikinyure kyabo batanya kwenekeria ngoro ku Brian James etwaro cha seketi gali mupira na liamnyo kagocha getiso cho motaitia kuga bana ngo likabare school ona liacho swaro kurali baba motaina naki anda babere kipa ona ntina namo bunge goli efia motaina naki akorwe sabu akera akorwe sabu osoka oyondoswa ntibona ntoro cha sanda gochiri twakoro mupira twamagocha twachkwanda uchimuina aliri tokoli samusa na liatire kurumate neso atirimbuka nesoda gotiro chansali bachaka kugamba mumurage to mubua to chaka komoteina naki inki wirete bintu biane orio chaka komwaka chindo mote ito tiango te makomote yanyorete kurende nsali mwakoba eraini usene eraini ona keranyora umubone yangu mote ine yae keramote yuna kiwo mabeyo makomoteina naki na kiwa kara kwa mane yago Olio motei nje na mubone yangu nali bachaka opisha na nsali kero bagenda uchirugoro ntunali twatirimbuka keigo mwese kegetochara okorukurai omagonte omusani oli mwenke nere gochesa omupira oeng'entire na motei mungu moto chinatire gochana na iguru kule sawa watikana baruwo obotuko bwarero asitwikiranire asorogongo riga nigwanene banya batonekere buna nigo omwana bwe skuru ane anyara kwimukia egetambukiro asumorogo borero na kwimukia engoli asanyara gwitungura obugima bwaye baramune byabeire sekenyoro ekine connect yabeire kebe asogo siria eyanko yane omwana orumwangaini na nomwana bwesure uyo gendreka bano bakora maya nande bakarera arengwa kompira asegati y'abantu bali batonyare to kwana buruwo asorogongo riga egati yabali panyara bakumera na baruwo aso ensemo y'umugasorero nigwanene banyara bagotoresera buna nigo enga kibanyare bagochesa egosoli y'umupira nigo oyu muntu oyomwe egati yabali barenge asi egwenye yo anyaraga wikirana asorogongo ru na kumubolia buna nigo abwatene ngo yaye yananyara kumubolia egento anene kubwatikana amunegati amenyi batonyare gutokwa na barwo banyara bagotonekere buna na kiyo anene kero kinde kyamwirira gutungura obugima bwaye wanenze muno momenyi ga kyonganyo ase sublocation ito kyonganyo sublocation dodo ebintu binga mune bichikogendera ekero omonto egento kiago giasirire bono roche twasirire omwana gwetera ase ebintu ebisinini nandi mwana oitari moibi by the way bono omonto ogera noyomo oyu tutagete serikali etobwate kabisa namaboko abere ntutaiti gochiko ase turwane segi yaya omonto oyu abwatwa enda arike statement police mampia gose nando nabako no ensai anya karo atoke police arike statement yako nando tutati gochigosirie bicha mwigweto no kijana gwaka paka omupira is a fun so ekero twasirie fun muna mwigure yaeresirwe ng'a omwana oyu no mwaki omupira omokong'u igo twasirie fun by the way tutati gochigosirie abantu gwetera ase enchera ngabuna eyo igo tige serikali etobwatesie omaene omwana oyu munasira ne familia engima tubwaterane omwana oyu abwatu kwanza arike statement that's final eliata lyane ngoro Evans sawe abere nigo anene kubwatekana amuna amenyiborogongo iga banyara bakoikeria korebuneke iga asane banyade bagotwerera bunane koregetari egikanu igentanya de banyade bakoikeria na koikeria na gotebuna nigo getanya
okorekana asorongoro igana banyara bagoteguna tagachikwania ebikore bune biga kwanekigwa ase ensemeyiga statement boronge ango mwana one asamoira Kuro ase ensemeyiga ya kiunganyo igotoka ase egwenye baracho ime county Kisii buna butambe Irene Lucas Mugakam.